بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайда дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Тахана вай хӀокху чохь гулдаларра, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь дойла вай АллахӀ Дала. Вай кхуза догӀуш мел баьхкина болу ког АллахӀ Дала Шен дуьхьа бойла. Тахана вай хьадис жайна чекхдаьллера, цхьа кхин жайна дӀадоладалле, цхьа забар хӀерах лаьцна цхьа жиммала къамел дийр ду вай, иншааллахӀ. ШарӀехь забар ян мегаш ду, делахь шен бехкамаш бу цуьнан. ХӀунда аьлча забар ца еш даимана вола а велла адам Ӏалур долуш дац. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, забар еш хилла, делахь цӀеллиг вара цӀа, бакъдерг дуьйцуш бен еш ца хилла цо иза. Цундела уггар хьалхара бехкам, забар яри, уггар хьалхара бехкам хӀун боху аьлча, ألا يكون فيه شيء من الاستهزاء بالدين. ХӀокху динехь йолуш йолу забар, цхьа ца везаш йолуш йолу, хӀара кӀезиг хеташ йолуш йолу, цу кепара забар ма хуьлийла боху. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, мунафикъ нах буьйцучу хенахь: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. ХӀара цхьана хьокъехь доьссина ду хӀара, вай хӀара доссар хьакъ, вай и бахьана дийца дуьйладелча дахлур ду. Делахь ахь цаьрга хаьттича, боху цара, эр ду хьуна, тхо забар еш ловш ма дара тхо аьлла. قل, ахь ала цаьрга боху: أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. АллахӀ Делаца, АллахӀ Делан аяташ, Делан элчанца еш дара шу и забарш. لا تعتذروا, бехкамазло ма леха шайн тахана. قد كفرتم بعد إيمانكم, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал дина аша аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела хӀокху динехь долуш долу хӀума муьлхха а хӀума бусалба стеган лерам хила безаш бу. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: ولا تحلوا شعائر الله аьлла кхечу аятехь. شعائر الله хӀун ю? ХӀокху динехь муьлхха а хӀума ду-кх иза. ХӀокху дин цхьа признак олу цунах оьрсаша, рамз. ХӀокху динан тӀе нисдеш долу хӀума, азан хуьлийла иза. Муьлхха а суннатехь долуш долу хӀума хуьлийла иза. Зудчо тӀеюхуш йолу хьиджаб хуьлийла иза. Стеган шен суннатехь долуш долу куц хуьлийла иза. Башхалла яц, ша дерриге и хӀума бусалба стага лерам бан дезаш ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: لا تحلوا شعائر الله. ХӀокху динехь долуш долу шаӀира, иза атта ма хеталуш, أي لا تستخفوا ولا تستهزئوا به бохург ду иза. И кӀезга ма хеталуш, и атта ма хеталуш аьлла. ХӀунда аьлча кхечу аятехь: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀокху динехь долуш долу хӀума сий дечунна АллахӀ Дала, иза Делах кхерар ду хьуна цуьнан боху. ШолгӀа бехкам а вай дуьххьал ма-аллара, и забар яр бакъдерг дуьйцуш бен хила дезаш дац иза. Пуьчаш-бутташ еш яц забар. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, еш хилла иза, делахь бакъдерг дуьйцуш йина цо, вай масалш далийна хӀокху чохь. Масалан, цхьаъ тӀе а веана, ша шена дӀавига цхьа эмкал, я муьлхха хьайбанах цхьа хьайба дезара аьлча, أحملك على ولد الناقة аьлла цо. Эмкал кӀорни тӀехь вуьгур ву-кх ша хьо аьлла. ХӀара воккха доккха дегӀ долуш хилла хӀара тӀевеанарг. Ва эмкал кӀорнино ша ловр ма вац аьлла цо. هل تلد النوق إلا النوق аьлла къерча, эмкало эмкал бан йой аьлла. Йоккха хилчий эмкал кӀорни ю, жима хилчий эмкал кӀорни ю бохург ду иза. Иштта пайхамар асхьабаш хилла забар еш. Цхьана гӀазотехь уьш болчу хенахь, цхьа жима цӀа чу а ваьлла, пайхамар Ӏаш волуш жима хилла иза. ХӀара тӀевеана волу сахьаби доккха дегӀ долуш хилла. «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла-кх цо, пайхамарс «Удхул», аьлла. Цо салам деллачул тӀаьхьа чу вала аьлла. И жимий хаьтта, шен дегӀ доккха хаьтта, ша верриге чу волий ша аьлла, забар йина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, верриге чу вала аьлла, дуьхьал забар йина цуьнан. Иза хилла хӀума ду иза, делахь а бакъдерг дуьйцуш бен деш ца хилла цара. Цундела АллахӀ Делан Элчано боху: «ويل», боху, «للذي يحدث فيكذب ليضحك به القوم، ويل له», шозза аьлла цо. Ма дакъазало ю цунна боху, цхьа къамел деш, Забарш еш, къамел до цо нах белабархьама, делахь шен къамелехь харц дерг дуьйцуш, пуьчаш буттуш, декъазло ю цуьнан, декъазло ю цуьнан, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шозза. إن الرجل, боху кхечу хьадисехь Делан Элчано, ليتكلم بالكلمة ليضحك بها جلساءه. Хийла къамел дан тарло-кх боху цхьамма шеца болуш берш белабан дагахь, делахь и цо дина долу къамел бахьана долуша, ицу къамело жоьжахати тӀе вига там болуш аьлла. Цундела ша олуш долу хӀума лардеш, бакъдерг дийца а дуьйцуш, даиманна иштта хила дезаш ду иза. КхоалгӀа бехкам хӀун ду аьлча, عدم الترويع боху цара, Ӏеламнаха. ТарвиӀ хӀун ю? Цхьаъ забар еш кхераво олий, кхераво-кх вай, хийла вижинарг гӀаттош кхераво вай, ле вогӀучу некъахь кхераво вай. И санна кхеравеш забар ян мегар дац боху Делан Элчано. Иштта пайхамар асхьабашца а вогӀуш, шайх цхьаъ кхеринчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لا يحل لمسلم боху, бусалба стагана хьанал дац хьуна, أن يروع مسلما, ша санна волу бусалба стаг кхераво аьлла. Ай забар еш кхерош и валахь, ай хӀуъа хила тарло цуьнан. БоьалгӀа бехкам хӀун боху аьлча, ألا يكون المزاح أو مزاح كثيرا. Даиманна еш хила езаш яц уьш. Ша наггахь АллахӀ Дала вайн боху бусалба динехь елла йолу рухса ю иза, аьтто бу иза, вайх бина къинхетам бу иза. ТӀаккха иза даиманна массо а мехь оьшуш ца оьший бохург дац иза. Наггахь еш хила езаш ю иза боху. Цундела имам Навави, вай мазхаб, ШафиӀи мазхабехь волуш волу воккха имам ву иза, Дала къинхетам бойла цунах, المزاح المنهي عنه боху цо. Шех ца магийтина долу забарш, هو الذي فيه إفراط. Цхьа дозан дехьа а ваьлла еш ерш ю хьуна боху, ويداوم عليها, даиманна еш ерш ю хьуна боху. ХӀунда аьлча и санна йолу забаршо дог шога до, дог чӀагӀдо боху цо. ПхоьалгӀа бехкам хӀун бу хьуна аьлча, معرفة مقدار الناس. Хьаьнга-хьаьнге еш яц забар. Ша забар еш волу стаг вовза веза цуьнан боху. ХӀунда аьлча воккхачунна шен цхьа лерам бу, Ӏелам стеган шен цхьа хьакъ ду, воккха къанвелла стеган гуттар а чӀогӀа лерам хила беза боху цо. И санна лерам вай бан безаш болчу наха оьшуш, ца оьшуш цаьрга забарш ма е боху. Хийла стаг хила тарло, вайна вовзаш вац и, делахь вай марздале терра, и кхетар ву вац а ца хууш, вай цуьнга забар йо, дукха хьолехь ца кхетча нисло иза. Иштта вовзаш хила веза хьуна боху цуьнан иза, забар еш волу стаг. ЯлхалгӀа бехкам, أن يكون المزاح بمقدار الملح للطعام. Вай долчунах хьалха ялийначух тера ю хӀара, яаман тӀе тосуш долу туьха барамехь хила езаш ю иза боху. Иза яаман барамехь йоцуш тӀе тосуш долу туьха. ХӀунда аьлча Делан Элчано: «لا تكثر الضحك», боху, «فإن كثرة الضحك تميت القلب». Велавалар, хьайн велар даиманна дукха ма хилийталахь боху, дукха веларо дог дуьй хьуна боху цо. ВорхӀалгӀа бехкам, забар ечах гӀийбат цу юкъа дало мегар дац хьуна боху. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийбат дуьйцучу хенахь: «ذكرك أخاك بما يكره», хьайн бусалба ваша цуьнан ца дезаш цуьнца, и хезча цуьнан хазахетар доцуш долу хӀуманца ахь хьахавар ду иза, ахь и забар еш вара со бохуш, и хьехавар гӀийбат ду иза, бакъалла олийла ахь иза, я забар еш олийла ахь иза. Иштта тӀаьххьара бехкам хӀун бу хьуна аьлча, бехкамаш кхин ду вай оккхахь хьахийнарг, اختيار الأوقات المناسبة. И забарна шен цхьа хан ю. Масалан, бусалба вежарий болчу вахана, я цхьана зерате, цхьа накъостий болчу вахана, шайн чайна хьалха гулбелла, ле шуна хьалха уьш гулбелла уьш бохкуш балахь, ицу меттехь забар еш шайн, къамел деш, вовшийн самукъадоккхуш дарх, иза мегар долуш хӀума ду иза. Иштта цхьа накъостиг тӀевогӀучу хенахь, хьо цунна дуьхьал воьдучу хенахь, забар еш, цуьнан хазахетар деш, цуьнан даг чу хазахетар дуьллуш ахь еш йолу забар иза мегар долуш хӀума ду, дика хӀума ду иза. Амма мух-мухху, миччахений, хуу дийца а дуьйцуш еш йолу забар, къаьсттина нагахь санна юкъахь цхьаъ, цхьа шега хуу аьлчий, хӀумма ца хеташ, дуьхьал ала эхь хеташ верг хуьлу. И санна волу стаг вай хӀун до аьлча, и хьалоций, цунна тӀехула забарш еш, и хьийзош лела вай, иза мегар долуш хӀума дац иза. Иштта шен бехкамаш бу иза забарийн. АллахӀ Дала иманехь СовдогӀийла вай. Дала Ӏилмехь совдогӀийла вай. والحمد لله رب العالمين.